Akasbani Imphal Wahengbam Rajesh na pau pajari ahanbada maruiba pau Manipur Police linkakibagi chama kuntrahum tuisuba raising day ngasi pangthokli Power Mantri Thongam Bisojin hari Manipur Police ki mapangal hena kangkat anduna lamdam masigi aina masun shanti raksa ngakpada achoba thokdang lauri Manipur ki DGP Rajib Singh na hari Raijasigi irang loisinduna mauksa ki phibam hanjilaknaba muknariba phurup anigi lusingbasing wari sanaba tangai phade Awang nungpok lamdamda ahanba oina khonglang thaba University da Naturopathy amasung Yoga tamba haunaba MOU ama sahi tawnakre Pradhan Mantri na hayang Varanasi da lupa koti lising taruk chatruk henbagi project sing sangagani kharagina jatra hungani amasung Chhattisgarh da IED pokhaibada Jawan ani sire security gi kuthoknabada Naxalite kunthani pan laikidre Power Forest amasung Environment Mantri Thongam Bisojin hari Manipur Police ki mapangal hena kangkat anduna lamdam masigi aina amasung shanti raksa ngakpada achoba thokdang lauri Imphal ki ahanba Manipur Rifles Parade Ground da pangthokpa Manipur Police linkaki bagi chama kuntrahum duisuba raising day thorum da wangang aduna mantri nai Manipur Police ki mioi lising nipu Rom asina insurgency thingnabata natana lamdam masigi miyambu aswe ngam yahondanaba achoba thokdang lauduna lakli Adubu kariguma matamda irang laksinaba honabada police ki asweba yaurokpada madubu putoktuna ngangba amadi patana uhanba asi chumloi police ki maikai daisu miyamgi apamba khangna thabak paikhat haningi Mantri na hai hauzik paliba sarkar asina raija sibu drug free state ama ohenaba honabada police sing na lauriba thokdang thaganingai ni singi mafam singda ain kaina pobi thaba thingba haibasi forest bibak khaktana ngamloi masidi police ki matenga loinana paikhatlaba matamda ngamgadabani mahakna hai Adiki henna chawa police ki akuru thaganingai baba police na thogdang lorga lai habse ai chawa su Mr. Minister every city evidence using makara bakala program se all out action program se kula agar program de ya program tui habse mai agar kada mujhe malam de makoi na aukiba harwa encouraging wata apagi duty sing de makona mathauda apai yam devotion leina daukido phungit mathang su Makata Sukumba, and Punamoxing Chema, Puna, Punaminakanda, Wiki, Lake of Order Napiba, Wiki property, one of Napi with the authority and the Tominaba, Senda, Vijay. Manipur ki DGP Rajib Singh na hari hauzik Manipur ki phibam hanadigi yamna singthaningai oina fagale hingsa topagi chang hantare ngasi Imphal leba Manipur Police raising day thorum the wangang with the mangnai Santi amasung mahuksa gi phibam hanjilhanaba amadi leiriba wathok asi loisin hanabagi damak miyamna mot kaya putoktuna thorokpa amasung muknariba phurup anigi luchingba sing phaminaduna wari sanaba tangai phade DGP nai wari sanaba khaktana warisin purakpa ngangbani irang laksinaba honabada Police singna ka hemba thong sathai haibadu yaningdaba phongdol aduna mangna hai police haibasi miyambu ngak senabani amadi pamdaba thokdok makhata na thoktuna bahona haibasi makhoigi mathokdangni Here there have been issues which could have been tackled much better in the sense with the cooperation of the public. I request communities on both the sides, the hills as well as the valleys, and the various other communities who are also here to come forward with suggestions and try to talk it out. The only solution for this problem finally will be a peaceful dialogue between both the communities. Everybody should come together and work towards bringing peace to Manipur as soon as possible. And normalcy can only come if the society, the weaponization of the society is reduced to a large extent. So we just hope, and as we said, Manipur police is working round the clock, day and night, throughout the year. So we are here to work in such environment where there is a challenge, there is complexity, there is problem, and we all, with all the support of all the stakeholders, will definitely come through it, and may peace and normalcy come as soon as possible. Manipur Police Raising Day ga mari lenana DGP Trophy for Best Battalion lisingani kunmari ahanba battalion Manipur Rifles da anisuba khwaidagi phaba battalion nipan suba amasung anisuba Manipur Rifles na punna phangle ahum suba khwaidagi phaba battalion gi manana nipan suba IRB battalion amasung khongjarol da leba manga suba Manipur Rifles battalion da punna pikre Manipur Police linkaki bagi sama kuntraum doisuba raising day thorum raija sigi police station kaya da su pangthoknaki Bishnupur jila da raising day asigi saruk ama oina Bishnupur police na sinduna run for peace haina mingthonba lamsang lanjen amangasi ayuk pangthokki
Jila asigi SP Khetrimim Rabi Kumarna Akasbani Paumida hai ngasigi palan thorom asina lamdam asida santi purangnaba amadi ing chikna panba lamdam ama ohnaba miyamda paujel pibani. Tamenglong Jila tasu District Police Tamenglong amasung Tecnopol Jila gi More Police Station ju numit asi mapungpana pangthokki. Manipur Police Raising Day ga Marilena Mukhyamantri Nongthomam Biren Singna Police ki Thauna Pharba Officer Sing amadi Personal Singda Yafa Pausel Piri Mukhyamantri Nai Ekoina Palan Toriba si Police ki Mai Pakiba adu khakta nate makhoi gi Thauna amatoiba amasung mathau khangba haiba Police ki Saktam adubasu Palan Toribani. Manipur Vidhan Sabha ki Hill Areas Committee ki Chairman Dinganglung Gangmai nasu numit asida Yafa Pausel Piradun hai Aitihasik Urban Numit asina Manipur gi miyamda amato obegi wakal kumang choksinba amasung nungaya phabagi ithil piba orasnu. MLA Thoksom Rajesh LDA ki Chairman M Asni Kumar nasu Yafa Pausel Pirakli. Akasbani Imphal gi nungti gi sandoliba FM headlines paugi matam da ahong bakara leiragani hana ayuk pung tara minit kuntra manga da santok lamba headlines adu ayuk pung tara makaida nungkil pung ani da santok lamba headlines aduna nungkil pung ama minit tara da amasung nungkil pung ani minit yangkai nipan da santok lamba aduna pung ani makaida amasung nungkil pung ahum makaida santok lamba aduna pung ahum minit kunipan da oina santok lagani. Adumoy namak ayuk pung nipan minit kuntra mga amasung ayuk pung mapan minit kunipan da sandok pa headlines ki matam dadi ahong balayroy. Ano pa matamasi lakliban ning daukaban numit October kunma thoidigi chatna ba haugani. Paugi marakta na break ama. NABH Phanglaba AOI Babina Specialty Hospital asida Medical Surgical Radiation Oncology Nuclear Medicine laying bagi khudong chaba vizari state asida ahanba oina thyroid cancer gi iodine therapy haubaga loinana cancer khangdoknaba PET CT scan leiraba hospital ni CMHT PMJY card paiba amasung government employee singisu laying bada khudong chaba vizari doctor singna tumor board phamduna anaba singi laying da chawna mating pangli akupa marol gi damak AOI Babina Specialty Hospital Sajiva Jail Road Khabaisoi Imphal East Tanabiu Tabiriba Pausi Akasbani Imphal degini. Naturopathy amasung yoga gi haujuk oriba phibam haibasigi hiramda awang nungpop lamdamda ayus laing chathariba singi oiba numin inigi continuing medical education program asi Imphal iski khurai konsam lekai leba khongnang thaba university da loisin kre Kendra gi Ayush Mantraloy gi National Institute of Naturopathy amasung khongnang thaba university na puna sinba thoronggi ngasi aroiba numita lamdam asida naturopathy amasung yoga sanaba hengat anabagi matangda university asiga MOU ama sahi tawnaki Thoromda wangang moda university asigi director amasung din Dr. A Guneshwar Sharman hai ngasi sahi tawnakiba yana warol asina Manipur gi miyam da natana awang nongpok lamdagi mipung kudimak naturopathy amasung yogi matangda Pune da satuna masi kudong saban lawbagi mahutta university asida oina kudong sabasing panglagani. Political activist Oinam Romena tangkak naina satharakpa pension yen thopage thorom ama oinanga singjamai kendra gi manung chana leiba haksang gi phibam mimana draba sing amadi ahal yauna punna mioi sama contratreta thagi pension ngasi yen thokre pension gi sempam adu political activist asigi singjamai oinam thinge da leiba masagi yumda ngasi yen thokkibani thorom adu da Oinam Romena hai haksang gi phibam mimana draba singbu kaidong nei su tathi tawoina tawroidabani Makoida isona pitorokpa topa magun amadi haitoi singdoiba kaya yauri. Siri Romen hai asigumba mioi singda sarkar na su matiang pangli, sarkar na matiang pangbagi matakta mahaki laizaba sempamna mioi sing asida matiang pang bahai basi achumba kongtang ni kanbadigi pension yen topagi tabak asi chathabani. Siri Romen hai. Different able persons himself. Sibu, Manipur government na short being video, Aduki Matakta, Ayaki Saitaki, Ayangamba, Asuma Lieutenant, Suma different able persons in the Suma pension, Pizavani, Suma pension, she Lieutenant Aina, the Hingiba Makai, and Ngamiba Makai, Asuma Lieutenant Pizavani, Asuma different able persons, and Yanjava pension, me Amada, polishing among 1,000 per pensioners in it. Karumba aina yenbasita nauna ko different person ko birak pa yaw kasu pa birak tuna ko gi siguma pension jenbe program ase leptuna makhatana adum satha satha Puya mai thaki bagi sahi chani marfudrahum ni thoi suba ningsing torom ngasi pangthokre puya mai thaki bagi apun ningsing lup kanglai pangna sinduna numit asi lai gi oiba thorom tama kangla utra mamang da pangthokke
Manipur Youth League Mayol Ningthokong Protection Committee Chingtam Lising Loop amasung Anti-Drug Campaign Bisnupur District na sinduna aikhoigi anoba langon gi ihong ngasi pangthokre. Ningthokong da leiba Sardar Patel High School da aikhoigi khunai na mayok nariba nisa gi singnaba amasung leibak miyam na pigadaba paukum haibasida thauramadu pangthokibani. Numit umni chatharapa Ukrul District Education Fest ngasi UBC Jubilee Hall Ukrul de loisankre. Festival adu Northeast Foundation for Cultural and Education Center amasung District Administration Ukrul na punna sinbani. Festival adu da jila adu gi tongan ba school sing sarugyaki amasung mahiroi singi oiba competition kyasu pangthokki. Imphal East Jilagi Luang Sambam de Leba Liberal College Linka Kibagi Nipu Mga Suba Kumon Thorong Asi Pangtokore Liberal College Foundation Day Celebration Committee na Sinduna College Asigi Multipurpose Hall da Pangtokiba Thorom Aduda College Asi Linka Pada Thogdang Loromba Layo Kraba Miyoi Singi photo da Laikatuna Ikai Kumnaba Utki Fisabi sing amasung artisan singbo sarkar gi tongan ba scheme singi matangda gyan tahanba amasung financial literacy gi matangda sensitization program amang asi lilong de leiba Laistram Kong Makok Community Hall da pangtokre District Handloom and Textile Thobalna Thoramadu SBI Lilong Manipur Rural Bank Lilong Branch LDM Thobalga punna sinbani Mesoscopic structure and regional tectonics of Manipur Valley and adjoining areas ko balarik amang asi sana konong Imphal pangtopa thorom amada Rajya Sabha ki member Ningthau Laisem sana jobana phongkre larik adu Maharashtra Bodhachandra College Imphal ki principal Professor R.K. Hemant Singh na ibani Manipur gi jila ayamada lakliba ningthokaba numit phawba masida nong chugani hari Meteorological Center Imphal Hai ngasi Senapati jila gi mafam khrada yamna kanna nong churba yai atei jila singju akhak arau yauna mayai orabna nong chugani hari hariba phibam asi ningthokaba numit phawbada toina ahong lairoi hayeng nomaijing numita Chandel jila da akhak arau yauna akanma nong churba yai lakliba lebak papa numita di jila ayamada kangna laigani adubu October kulumdoi amasung kunmari dadi jila kharada mayai orpadi yamna kan phawba nong churba yai National Highway 137A gi saruk ama oiriba wabugai lamkhai digi kaksing chatpagi lambi nong khajitang hek chubaga ising tumjinbana lambi asi chathok chasinja chawna khudong chadaba mayok nari hari wabugai apunba club singi body ama oiriba card wabugai na sindura ngasi pangthokyo pawgi mifam amada loop asigi president Widrom Kisorjit na hai National Highway 137A gi mafam sing amasung Indo Burma sugnu gi lambi gi phipam kahena phatriba asi mari leinabasingna atuba matamda semjin gadabani Kunipan suba Youth Boys amasung Girls State Basketball Championship ngasi nahabam basketball court sanakiba nupa masagida CYLC na DDBS pu point humpuritoi tarani panda toikre Akasbani Imphal digi pau tabili Pradhan Mantri Narendra Modi na hayeng mahaki kendra Varanasi da satuna lupa koti lising taruk satruk henbagi project sing sangagani Karagina jatra hungani Pradhan Mantri mafam adula miyangi mitin amada wangangani Varanasi gi Police Commissioner Mohit Agrawal na hai Pradhan Mantri na sakadaba lambi sing nongtaktagi drone na yengsingani Kendra duda leiringai da Pradhan Mantri na lupa koti sahum marfu lak tarahumdoi changna paikatpa project tara mari sangagani masigi manungda RJ Shankar Eye Hospital amasung stadium ama yauri Pradhan Mantri na lupa koti lisingani chanipan humudra mari changna paikakadaba tongan ba project singchu jatra hungani Pradhan Mantri na Varanasi Airport patok sakthok naba amasung anoba terminal building sanaba jatra hungani Pradhan Mantri na Sigara Sports Stadium da miyoi lising kunlom da unaduna wari sanagani Chhattisgarh ki Narayanpur da IED pokhai bada Jawan ani sire Narayanpur District Police ki paun hai Naxalai sing na ngasi IED pokhai halakpada Indo-Tibetan Border Police ITBB ki Jawan ani shoki tungda makoi animak laikidabani Bastar ki IGP Sundarajana hai ITBB ki team amana patrolling chatlingai da Naxalai sing na attack chatharapaga loinana IED pokhai hankibani mapam aduda Jawan ani edu asok apan nangkibani tungda makoi laikanaba ngamdana laikibani Ngarang Dantewara Narayanpur ngamkai paringda security ga khut thoknabada Naxalai kuntranipan hatki Dantewara police na thokpa cherol aman hai ngamkai paring asigi umang amada security force singa khut thoknabagi thokdokta makoi kuntranipan adu laikidabani laikidraba miyoi kuntranipan asigi pawpi bada lupa koti ani lak humpuni thoigi mana pigani haina lakthokpa laikhrabani Aroibada maroiba paw
Manipur Police Linkakibagi Chama Kuntrahumdoi Suba Raising Day ngasi pangtokli Power Mantri Thongam Bisojin Hairi Manipur Police ki mapangal hena kangkat anduna lamdam masigi aina masung shanti raksa ngakpada achoba thokdang lauri Manipur ki DGP Rajib Singh na hairi Raija sigi irang loisinduna mauksa gi phibam hanjilangnaba muknariba phurup anigi lusingba sing wari sanaba tangai phade Awang nongpok lamdamda ahanba oina Khonglang Thaba University da Naturopathy amasung yoga tamba haunaba MOU ama sahi taunakre Pradhan Mantri na hayang Varanasi da lupa koti lising taruk chatruk henbagi project sing sangagani kharagina jatra hungani amasung Chhattisgarh da IED pokhaibada jawan ani sire security ga kuthoknabada Naxalite 35 leikidre Paulo Jare